Sangti keroi atruck atum akele kepon ajok Vothatlangso pen Hongkram kacheleng thor atovar kheno parpik ajok rat atum pen kachelengji aphan kesung nang. Dibrugarh so oloso aphan voreng ahoi nangpipo pu pen chongthui chobai pensi Haryana along chojordamdet pu alam keklang. Nujia arong havar prapjin pen tovar keselam ponji aphan rat atum pen kachiningri pon. Bogajamin arong asar pen pherangke amei ni ponsi lamklar kachipi pon. Belongri birta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso hidi adung het pen sangti kiphur adim ke-ong lapen labangso sangti keroi pon dumper truck atum ta sangti akele kepon u ajoksi Hongkram pen Vothatlangso adak atovar abangke non abangke akele hingno parpik do. Rat atum kachelengji aphan sebe non abangke labangso atovar kehingno pen penang an sung pon nanglo. Lapu na labangso sangti bihak keklem abang atum pen seme labangso atovar kacheselok ponji aphan thangnat kematha pen akavedet ajoksi non abangke rat atum abangsi adung dudun nangretlo. Lapu na auto mate tempo kevek atum pen seme Vothatlangso pen Hongkram adak an minute 10 adim seme non abangke minute 30 an apor en nangkok ritilo. Athema lapu na tovar kehingno parpik ajoksi labangso tempo along kachethapdun arat atum aphan seme matha pon nangkoklo pusi tempo kevek pen pachinidun. Siksa piklo laso dak ke, la Hongkram Tinili pen laso dak ke bang pulo hedi. Kom se kom laso dak sa adha ghonta bak cherai detji. Adha ghonta bak cherai detji. Oh, la ningke bang theklonglo ko, laso dak ke bang. To nanglitum siksa lo ko to jangthu ta konpo. Lason lo. La nanglitum la tempo. Posto pek lapen gari kachethap atum ta lason lo. Latum ta ningri jo, ningri jo lo. Tadi kopi ajoine si la kasiksak. La pa, laso siksak ta nelitum pudam abangke bisko abangke la sangti kepon atruck dumper atum hedi. Latum si kapahingno bisi lo. Lapen latum ponbom pusitame latum laso tovar si semar me. Selamle di, theklongle lang di nanglitum selam theklongle di. Hala me council pen ta repairing lason theklongle ma laso tovar. Theklongle dang laso yon. Nangli, ante nangli council pen, lapen la sangti amodar atum pen, ipini chiningri dun kangtung dun. Chiningri abang lapulo je, laso tovar kahingno abang latum prapjin pen semar pi asonte nelitum la gari chevek atum ta, ding arong po puja lo. Arve kejang ahut abangke labangso tovar abangke langbung langphet titi sai dede tilo. Lapu nat Vothatlangso adung het along kedo abangke forest asai kam atum ta dolo. Boyfit seme sangti akele kepon ahut seme kelangdun ding ajoksi labangso tovar abangke non abangke akele si hingno parpiklo. Lasi sangti bihak klem abang mate sangti mohodar atum pen labangso tovar keselam ponji aphansi rat atum pen chiningri pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kethe kiding atum pen seme labangso aphuthak kelangdun chariji aphan seme rat atum pen puthot chiningri ponthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kedam kevang tu angkat tu rat thek. Ora, olo kedam kevang, tu tu. Masuk thek nang ni, masuk thek nang ni. Ai, lik ase, tu bosil de, gari kethap du, gari. Nanglitum ahin pen komatsi kechokchelo labangso tovar hingno aphuthak ke? Chokche ke lage, aleng thetung lalo. Mane kopi ajoine si mane tovar abang la-an kahingno are kahingno longpop lo mane. Kahingno longpop ma labang, nelitum nangpilo. Laso alam abang isi don te la. To sangti keroi atum dumper pen ta sob hingno i lo la ta. Are. Sana lo. Tangte nanglitum pen kopine ka Karbi Anglong kethe, KAAC along chari kethe keding aphan pini chiningri dun ma labangso tovar aphuthak pen? Oh, ke, ne kemelo he, chiningri dun si kemelo he. Ke, latum nangrap si kemelo. Aleng thetung. Nanglitum ante labangso atovar lapuson repairing lapuson kedamtang apor nangklem lapuson theklong dolo ma? KAAC pen ba? KAAC pen ba. Ave. Ave lang bo. Coba ave lang. Labangso atovar Dongka pen Baithalangso kachohelat atovar, labangso katiyar jedet pen ajok lasi alangtum, Tuliram Ronghang alanglitum tovar lahai kelangle apotsi laso tovar ta ichohelat kadikdak lo, gari motor ta kahingno dabar lo. Lasi kachonam thek atum ta gari motor ta adin avedetlo lasi alanglitum un-an pen arleng kethe atum alanglitum tovar ta bor-i Baithalangso pen Dongka, Dongka aha amsoi pacheklo pen laso tovar ta tiyar ponte alangtum aphan ansose kachoro pon pado thuji lasi nelitum pen ta anuttin pen ta laso tovar katiyarji aphansi choningri-iklo, kardom. কিনো ক'ম? আপোনালোকেতো দেখিছে, বালি ট্ৰাকবিলাক আহি আহি গোটেই ৰাস্তাটো বেয়া কৰি পেলাইছে। অলপমান বৰষুণ দিলেতো আপোনাৰ খোজকাঢ়ি যাব পৰা কণ্ডিশ্যন নাথাকে, গাড়ী লৈতো বহুত দূৰৰ কথা। সৰু কাৰবোৰতো তলত লাগি যায়। গতিকে সোনকালে ৰাস্তাটো বনাব লাগে, ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। মানে আপুনিতো KAAC সিহঁতৰ কাৰণে কিবা ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছে নেকি এইটো ৰাস্তাৰ বিষয়ে? কৰিম, ৰাস্তাটো সোনকালে মেৰামতি কৰিব লাগে। অহা যোৱাত মানুহৰ বহুত অসুবিধা হৈছে। মানে বহুত কষ্ট পায় মানুহে। এইটো ৰাস্তাটো বেছি বেয়া হৈছে, কাৰণটো কি মানে কাউন্সিল পৰা ৰিপেয়াৰিং অহা নাই কাৰণে নে কি এইটো কিবা বালিয়ন্তা কি বেছি আপ ডাউন মানে কৰে মানে? অভাৰলোড কাৰণে হয়? অভাৰলোড হৈ আছে আৰু ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ ডাম্পাৰবোৰ এইপিনে অহা যোৱা কৰে। হয়। এই ডাম্পাৰবোৰৰ কাৰণে ৰাস্তাবোৰ বেয়া হৈছে, বালি ট্ৰাকবোৰৰ কাৰণে। বেছিকৈ এই বালিৰ কাৰণে? বালিৰ কাৰণে বেয়া হৈছে। বহুত ৱেইট থকা হেৰি বালিবোৰ, বালি ট্ৰাকবোৰ তেওঁলোকে হেৰি কৰে, গতিকে অহা যোৱা কৰাৰ কাৰণে ৰাস্তাটো বেয়া হৈছে। নহ'লে আপোনাৰ পৰা কিবা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰে নেকি, এইটো বালু মৰ্ডানটো মানে কিবা এটা গাড়ী এটা মানে কম অহা যোৱা কৰিলে ভাল হ'ব নেকি আপোনাৰ? কম সেই বুলি নহয়, তেওঁলোকৰ ব্যৱসায়টোতো তেওঁলোকে চলাই দিব লাগিব। গতিকে সেই হিচাপে ৰাস্তাটো বনাব লাগে। হয়। ৰাস্তাটো সেই হিচাপে বনোৱা হোৱা নাই মানে। মানে যেনেকা ডাম্পাৰ আহিছে, এইটো ডাম্পাৰটো লোড ল'ব পৰাকৈ ৰাস্তাটো বনোৱা হোৱা নাই। মানে কামটো একদম নিম্নমানৰ হৈছে, উন্নত মানদণ্ডৰ হোৱা নাই। সেইটো কাৰণে ৰাস্তাটো উন্নতভাৱে বনাব লাগে, নহ'লে বালি ট্ৰাকবোৰ, তেওঁলোকৰ লোডটো কমাব লাগে। মুঠতে আমাৰ কথা হ'ল কি, আমি ৰাইজে একো অসুবিধা পাব নালাগে, ৰাস্তাটো ভাল হ'ব লাগে, সেইটোৱে মানে আমি বিচাৰোঁ। ৰাইজে ভালকৈ অহা যোৱা কৰি পাওক, আকৌ মানে বিজনেছো ভালকৈ মানে বিজনেছো ভালকৈ হওক, সকলোৰে হওক, তেওঁলোকেও ভালকৈ চলক। তেওঁলোকে ব্যৱসায় কৰিছে কৰক, তেওঁলোকৰ মহলবোৰ ভালকৈ চলক, আৰু ৰাস্তাবোৰ যাতে কাউন্সিলে অতি সোনকালে সুন্দৰভাৱে বনাই দিয়ে, আমি তাকে আশা কৰিলোঁ ৰাইজৰ ফালৰ পৰা। Ta sangti kepon atumsi ahokpet ke an pahingno lo. Neke latum pahingno ne pulote ne pu dam heno heno le he. Latum sangti agari atum vangve sek sangti mohol ave aphrang seta. Ave tame non laso abangsi bisi aphrang ho tu sangti agari atum. Sangti. Ahokpet ke latum si lam pon pri neng pon. Non ante la sangti amohol atum aphan nangli ahin pen kopisi choningri dun ingtung lo? Sangti amohol atum latum ta isi kiba contract a mati. Contract lake council under akam si klem mati latum ta. Lasi alangtum thek ke laso abang ke selam pon pri. Pulote labang meji tame alanglitum alam lo labang ke kopi ne. Dibrugarh Police Station keparlopon Balaji pu achor abang arta ningkan 22 aso arloso abang Dibrugarh Police Station along complaint kipidam. Labangso aso arloso pen complaint kipidam pon lapen kepachini pon ateng dipu tangte Dibrugarh ahavar along pen inut Laxmi pu aso arloso abang voreng ahoi nangpiponpo pu chongthui chobai ponsi Haryana an pondetlo. Lapen Haryana lerok aphi abangke Jain District, Shivalik Colony, Haryana achor Kavita aphan pen tangka 25,000 che-en pensi labangso arloso aphan ke Kavita aphan chorkanglo. Lapen kedamtang Vosik niphai 3 arni abangke inut Sandip alias Khala aphan labangso arloso aphan abangke biya sitame pibor-idetlo. Bonta kopai kemepik ajoksi labangso arloso abang Haryana pen puthot nangkathujuisi Dibrugarh Police Station along complaint pidam thudetlo. Dibrugarh Police atum pen sitame labangso complaint aputhak ardi piponsi case register ponsi non labangso aputhak sitame ritarlip asai dengponlo. Non akai ahut abangke arta kechumhek nimsopi atum aphan voreng ahoi nangpalong piponpo pu pen chongthui chobai lamthu lamdok pen baiponsi kaprek kaprek alongri along kachorjor dam pu alam ke penang an klangtanglo. Labangso aputhak sitame non abangke keduk kachrok tok abang kenangsotlo. Mane abangphu bangphi jongsi voreng ahoi nangpiponpo company, industry lapen parlour along nangpalong piponpo pu roiphit sitame labangso a-company, industry lapen parlour aputhak sitame kiri tarlip abang kenangsotlo. Lapen non ove kimi atum lahai aputhak sitame keduk kachrok tok akenangsot. Nomati MAC constituency parlopon Parokhowa Nojia arong along tovar keheno parpik ajok rat atum pen labangso tovar kachelengji aphan penang an sung nanglo. Labangso tovar labangke Parokhowa pen Loringthepi an suri suri arat sitame kacheleng me atovar lo. Bonsitame non kachari bom KCC atum pen kelangpon pangkre ave ajoksi labangso arong non abangke langbung langphet saidelo. Lasi rat atum kachelengji aphan ta alanglitum penang an sung nanglo. Lasi prapjin ke labangso tovar keselam ponji aphansi Nojia arong arat atum pen kachiningri pon. ৰাস্তা আমাক লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। ৰাস্তা আমাক লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। নগীয়া গাঁৱৰ এই ৰাস্তাটো বনাই দিব, অতি সোনকালে বনাই দিয়ক। লাগিবই, লাগিবই। নগীয়া গাঁৱৰ এই ৰাস্তাটো সোনকালে, অতি সোনকালে বনাই দিয়ক। বনাই দিয়ক, বনাই দিয়ক। গধূলি একেবাৰে যন্ত্ৰণাত ভুগি আছোঁ আৰু বোকা পানী আৰু আমি খোৱা পানীও অভাৱ। আমাৰ খোৱা পানী আমি আজি এই 6 লাইন যোৱাৰ পাছত আজি যে 2 বছৰ হ'ল, আমি খোৱা পানী পোৱা নাইকিয়া। আমি বহুত দূৰৰ পৰা চাইকেল লৈ পেলাই আমি পানী আনি খাবলগীয়া হৈছে। আৰু লগতে আমি এতিয়া ইয়াত জব কাৰ্ড আমি নাপাওঁ। এই তেওঁ হ'লেও মাছখিনিতে জব কাৰ্ড এটা আনিলে, আনি পেলাই লৈ পেলাই আজি 2 বছৰ হ'ল জব কাৰ্ডৰ আমি সেই পইচাও পোৱা নাই, কাম কৰা পইচা পোৱা নাই। তাৰপিছত এতিয়া আমি বহুত কষ্টত ভুগি আছোঁ। ভুগি আছোঁ। সেইবিলাক যেন চৰকাৰে আমাক কিয় এনেকুৱা গাফিলতি কৰিছে, আমি মানে গম পোৱা নাই। আৰু আমাৰ ঘৰ দুৱাৰ আনচা আমি চৰকাৰে কত অনুদান ঘৰ দি থাকে, সেই অনুদান ঘৰবিলাকো আমি পোৱা নাইকিয়া। পোৱা নাইকিয়া কিয় চৰকাৰে আমি ইমান ভোট দি আহিছোঁ বছৰে বছৰে, আমি এনেকুৱাখিনি আমাক কিয় এনেকুৱা গাফিলতি কৰিছে আমি ক'ব পৰা নাইকিয়া। আমাক সেইখিনি যেন অকণমান চৰকাৰে চকু মেলি চাই পেলাই যেন সহায় কৰে। আমি সেই বিষয়লৈ আপোনালোকৰ ওচৰত, চৰকাৰৰ ওচৰত আমি এই অনুৰোধ কৰিছোঁ। গাঁৱৰ নামটো কি এইটো গাঁৱটো? গাঁৱৰ নাম নগীয়া গাঁও। নগীয়া। হয়। নমাটি। নমাটি। নমাটি নগীয়া গাঁও। নমাটি নগীয়া গাঁও। Benjamin Rong asar atum pen pherangke amei ingni ponsi lamklar kachipi pon. Labangso pherangke amei along rong asar Sar-im Kro pen kepachini pon ateng ke, kedamtang Jakhong niphai 15 arni Assamese birta alo pen kepangdak pon Benjamin Rong arong rong pen don 170 a Christian ahemtun atum ke Christian che-osi puthot Honghari along kachingbedunji pu abangke labangso alam aphuthak pen ke ahok kali pusi alangli pen puthot lamklar chipi ponthu. Madu atum pen semi khei hijan pacharboji aphan abangke lapuson kepinkhat atum aphan ke dimklong masi pekpedet nangji. Khei hijan kachinghon lapen kachingthur aphan keklem pon abangsi akenangsot. Ili abangke ok isivet, vi isivet, elam ikhi ipindeng sumpot isivet, dhorom alam pen kachipupe pin pen Karbi te Karbi pu kachinghon abangsi pathe pon nangji pusi rong asar pen labangso pherangke amei along ningje pon. Kedamtang niphai 15 Bhungkuru arni Karbi Honghari amei pado abang lake ahoklo. Lapen itum Bokajamin arong pathu aklam alongsi dolo. Lasi dak Bokajamin pen Christian chidun, kedamtang Christian chidun pen kevang pu abangke lake ahok kali. Athema nelitum arong ke kedun masi dunde, aro arong arong pen kevan. Dak Bhoksong, Jengkha, Kheroni, u Meghalaya ahin pen ta Sitamakha, lapen Umswai, Nelang Erdang, lahei pen vansi, dak nangchingrum si nelitum alongsi, lasi alanglitum aphan maphlak arva. Nelitum chinidun ke la-an lo. Lasi, hala Assamese Newslight along abangke dak Bokajamin pen Christian kedun pen kachevangthu pu abangke nelitum Bokajamin arong don 176. Laso abangke hala Okhomia Newslight pilo along abang ta lake ahok kali lake. Laso abangke kechokche sedamjilo. Abangke la-an vetlo. Dak Natral pen ta hala Biri Samsong alanglitum ta do, aro pu Langerdang kedai hala Karbi Hidi Ingti Sangho alanglitum ta do, aro Putsari Phangcho Sangho la Lungkisor Phangcho alanglitum ta do. Lasi pina an bangphu kaprek atum ta do, Tiwa korte la nelitum rong kedai, rong kachedai, hember hemthak atum ta do, dak Selangmunti pen ta do, Biri Sarpuma. Lasi nelitum lahei atum, alanglitum eje lahei kachingvai, kachingsai pensi, dak nelitum arong along, dak pathu aklam along, dak si alanglitum laso amei abangke nangkebi, aro nelitum le, laso amei binang pu nelitum le lake kachohang kachopha ta kali. Lasi, halaso abangke don 176. Laso Honghari Christian kedun pen Honghari kachevangthu, dak Bokajamin arong pensi kedun. Aro Bokajamin arong pensi Christian kedun pensi Honghari chevangthu, don 176. Laso abang, adon abangke lake ahok kali, lake hala Assam Newslight pi atum seta lake chokche lake. Ili ke ansi ingtonkoklo. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.